Karbi Anglong Live birta hemtun pen nong-e kepajirpon. Karbi Anglong Live News Channel ahin pen patirpiponsi Den Arong ahithi adunghet kedo Dengaon Higher Secondary School kaiketa kangthir-et pen kedo kethak thekponlongsi pining ningkan 2024 apharman kangthirnei school hokponsi nong-e pajirpon. Dengaon Higher Secondary School kedamtang 1958 aningkan amahang pathekponsi Karbi Anglong nihang angbong pen arta ke-ongnei angbong Dengaon Higher Secondary School ta isilo. Lasonsi bangso school along pensi Padma Shri Dhaneswar Ingti lapen abarim CEM karlitang Mongol Sing Ingti pen chenglok pen nang abangphu abangphi atum charliponsi arleng kethe manponlonglo. Bangso along Dengaon Higher Secondary School Principal Dulal Chandra Nath, SMC President Sudhir Tikka lapen Best Teacher Award kelong abangphi Indira Kropi pen chenglok pen nang abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News.